datang, yang massanya akan menjadi pemimpin dan hadir di sini, 50 kota ditambah dengan delegasi pemuda Singapura. Alam terurai, anugerah Makassar.